الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала Къуръан чу йоах, амр-нахьи белгалдеча метте: بسم الله الرحمن الرحيم. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. Имам аль-ГӀазалийс белгалдаьд-кх укх аятах хьакхеталуш дола маӀан: أن من هجرهما خرج من المؤمنين. Е амр-нахьи дита волаш вола саг иман диларах аравоал аьнна имам аль-ГӀазалийс белгалдаьд-кх, Къуртубийс хьоахадаьд-кх ший тафсиргахь: جعله الله فرقا بين المؤمنين والمنافقين. Имам аль-Къуртубийс йоах цунгахьа, бусалба нахаи мунафикъ нахаи юкъе болаш бола къоастам ба из, йоах, из амр-нахьи хилар яхар. Амр-нахьи яхаш долаш дола хӀама бусалба сагагахьа хила дезаш дола дакъа да-кх из, бусалба саго лораде дезаш дола дакъа да-кх из, амр-нахьи яхаш долаш дола хӀама. عن أبي سعيد الخدري قال: سمعت رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم يقول: Элчано оалаш хезар шийна, йоах: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، ومن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. Элчано оалаш хезар шийна, йоах: цхьа ийрча хӀама бӀаргадайна волаш вола саг, цхьа мункар долаш дола хӀама бӀаргадайна волаш вола саг, из кулгаца юхатохалва цо, аьнна, аьлар, йоах, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Нагахьа санна кулгаца из юхатоха низ цунна ца кхоаче, меттаца юхатохалва цо из, аьлар, йоах. Нагахьа меттаца а цунна из юхатоха низ ца кхоаче, дег чухь из новкъа хилда цунна, аьнна, аьлар цо, йоах. Из эггара лохагӀа дола иман да хьона, аьнна, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьоахадир, йоах. ТӀаккха бусалба саго малагӀа долаш дола ийрча хӀама бӀаргадайначул тӀехьагӀа бусалба саг мишта хила веза, бусалба сагагахьа малагӀа оамал хила еза, ийрча хӀама аьлча, вай белгалдергда-кх из, динагахьа тоам боацаш долаш дола хӀама, цхьа Ӏаса долаш дола хӀама, хьарам долаш дола хӀама, Даьла Элча раьза воацаш долаш дола хӀама сагагахьа бӀаргадайначул тӀехьагӀа, цу тӀехьа саго малагӀа болх бе беза, малагӀча балха тӀехьа саг сутара хила веза аьнна вайна хьокхам хургболаш да-кх ер къамаьл, саг юхатоха везаш хилар. Кулгаца, меттаца, дег чухь новкъа хилар. Цу сага хьехам бар, цу сага хьехар дар, эггара керттера болаш бола болх ба-кх из, бусалба саго бе безаш болаш бола болх. Цхьаькха къамаьлагахьа Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьоахадаьд-кх: أيها الناس مروا بالمعروف وانهوا عن المنكر قبل أن تدعوا الله فلا يستجيب لكم وقبل أن تستغفروه فلا يغفر لكم. Элчано вайна хьийха долаш дола хӀама да-кх, Элчано аьлар, йоах, дикача хӀаман тӀехьа амар деш хилалаш, воча хӀаман тӀехьа нахьи деш хилалаш. Дика хӀама хьадеш воаллаш вола саг а, цунна дика хӀама хьадара тӀехьа а, цунна совваргволаш цу тӀехьа амар совдахар да-кх из, валлахӀи, дика хӀама хьадеш из веце а, цу сага дика хӀама хьехар. Даим хьалъе дика делахь, укхунах Дала маьл язба хьона, Дала доккха дика ду хьона укхунах яхаш хилар. Во хӀама хьадеш воаллаш хилча саг, сага цу воча хӀаманах юхакхетаргволаш, ер Дала хьона Ӏазап дергдолаш хӀама да хьона, ер хьона къа хургдолаш дола хӀама да хьона, укх хӀаманах юхакхета веза хьо яхаш, цу тӀехьа саг нахьи деш хилар саг. ХӀана, Дала хьайга хатталехь хьалха, Дала хьай хоаттаме оттаваьчул тӀехьагӀа, цига иштта метте хьай дӀадала жоп доацача, цига иштта хьай вусалехь хьалха. Амар-нахьи лорадеш хилалаш, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. إن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر, из саго деш долаш дола амар, дикача хӀаман тӀехьа деш дола амар, воча хӀамах деш дола нахьи, لا يدفع رزقا ولا يقرب أجلا, сага Дала хьадайташ дола рузкъ юхатохаш дац хьона из, сага ха лоацъеш дац хьона из, аьлар цо, йоах. والأحبار من اليهود والرهبان من النصارى, жугтий, эрмалой тайпаш хиннад-кх уж, لما تركوا الأمر بالمعروف, дика хӀама хьаде аьнна деш хинна дола амар цар дитача хана, والنهي عن المنكر, ийрчача хӀаманах цар нахьи дитача хана. لعنهم الله على لسان أنبيائهم ثم عموا بالبلاء. Царга баьхкийта хинна болча пайхамарий меттиг гӀолла дани Дала царна наӀалт кхайкадир хьона, йоах. Цул тӀехьагӀа из бала царга массанега кхаьчар хьона, йоах. Цудухьа амр-нахьи лорадар яхар чӀоагӀа бусалба саго лораде дезаш дола хӀама да из, эггара чӀоагӀа лораде дезаш долча дакъанах дакъа да-кх амр-нахьи лорадеш хилар. ТӀаккха цхьаькха къамаьл даьд Элчано, عليه الصلاة والسلام: أفضل الجهاد كلمة حق عند سلطان جائر. Эггара дезагӀа долаш дола гӀазот малагӀа да аьнначул тӀехьагӀа, бакъ долаш дола дош Ӏоалар, бакъ хьалъяр, тӀаоттаваь волаш волча, нийсхо ца еш волаш волча, хьайна тӀаоттаваь волаш вола, масала, хьакима тӀехьа. Хьона тӀаоттаваь волаш вола саг ва-кх из, цунна тӀехьа нийсхо ца еш вола саг нийсвелча, цунга Ӏа бакъ дош дӀаалар, бакъ хьалъяр, бакъ долча хӀаман тӀехьа даим хьа амар лоаттадар, во хӀама ма де яхаш Ӏа нахьи цунга деш хилар, из дезагӀа долаш дола гӀазот из да хьона цунна, йоах. ХӀана, Дала цунна боккха маьл луш да хьона из, цо бакъдар аларах, бакъ долча хӀаман тӀехьа саг латтарах. Цхьаькха къамаьл даьд Элчано, عليه الصلاة والسلام, хьоахадаь къамаьл да-кх: إن الرجل يتعلق بالرجل يوم القيامة وهو لا يعرفه. Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа цхьа къонах шоллагӀа волча къонахчох тоссавенна хургва, йоах. فيقول له: ما لك إلي؟ ТӀаккха цо цунга аргда, йоах: фу деза хьона согара? Со вовзаш мича ва хьо, вӀаший довзаш мичад вай? Фу деза хьона согара, аьнна, аргда цо цунга, йоах. وما بيني وبينك معرفة. Дунен чу долча хана вӀаший довзаш мича дар вай? Дунен чу долча хана гаргало мичар вай? ВӀаший бувзам мича бар вай, аьнна, цо аьлча, فيقول: كنت تراني على الخطأ والمنكر ولا تنهاني. Цо цунга аргда, йоах, тӀаккха: дунен чу хьо волча хана со цхьа ийрча хӀама деш воаллаш, цхьа гӀалат деш воаллаш, цхьа Ӏаса хӀама деш воаллача хана со бӀаргавайна вар хьона, сога нахьи даь дацар Ӏа, аьнна, аргда цо, йоах. ТӀаккха дунен чу болча хана, укх къамаьлах вайна хьакхеталуш дола къамаьл, хьакхеталуш дола маӀан мишта да аьлча, дунен чу болча хана вӀалла бовзаш боацаш хинна бале а, амар-нахьи цо цунга ца дар бахьан долаш, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа цох тоссавенна хургва из, йоах. Цох тоссавенна хургва из, дунен чу волча хана Ӏа сога амар-нахьи даь дацар-кх, яхаш. Воча хӀаманах юхакхета аьнна дацар-кх Ӏа сох, яхаш. ТӀаккха цхьаькха къамаьл даьд Муслима, Бухаре дийца хьадис да-кх ер: يجاء بالرجل يوم القيامة فيلقى في النار. Цхьа саг хьавоалавергва, йоах, цхьа къонах хьавоалавергва жожагӀате чу, дӀачутоссаргва из, йоах, хьабена жожагӀате чу дӀачутоссаргва из, йоах. ЖожагӀате чу дӀачутессачул тӀехьагӀа цунгахьа долаш дола сов, цунгахьа йолаш йола хало, цунна долаш дола Ӏазап бахьан долаш, فيجتمع أهل النار عليه فيقولون, жожагӀате баха болаш бола нах цунна гонахьа хьагуллургба, йоах. ТӀаккха цар аргда цунга, йоах: يا فلان، ما أصابك؟ ألم تكن تأمرنا بالمعروف وتنهانا عن المنكر؟ ХӀай хьанехк даьр, аьнна, аргда цунга, йоах, цу жожагӀате бахача наха, цу жожагӀате хьачукхесса волча къонахчунга: фу бахьан долаш кхаьчад хьога ер? Дунен чу волча хана амар деш вецарий хьо дикача хӀаман тӀехьа? Во хӀама ма де яхаш нахьи деш вецарий хьо? Аргда цо, йоах. Аргда цар, йоах. فيقول: قد كنت آمركم بالمعروف ولا آتيه، وأنهاكم عن المنكر وآتيه. ТӀаккха аргда цо царга, йоах: дунен чу волча хана дика хӀама хьаде яхаш амар деш вар ше. Нахага амар деш вар ше дика хӀама де яхаш. Се из дика хӀама деш вацар ше. Вацар со, аьнна, аргда цо, йоах. Нахага во хӀама ма де, ийрча хӀама ма де, мункар долаш дола хӀама ма де яхаш нахьи деш вар со. Се хӀаьта а из во хӀамаш леладеш вар со, аьнна, аргда цо, йоах. Из амар-нахьи цунах болаш бола бекхам ба-кх из, дика хӀаман тӀехьа амар деш хилара тӀехьа Дала хьо дикача хӀаман кхоачаргволаш хилари, воча хӀаман тӀехьа Ӏа нахьи дечул тӀехьагӀа Дала цигача а Дала хьона маьл лургболаш хилар. Цудухьа воча хӀамах саг лоравеш хилар. ТӀаккха саг амар-нахьи деш волаш вола саг мишта хила веза аьлча, саго ше деш дола амар, наха ше амар деш хилча, ше цу хӀаманах лоралуш, хӀама хьадеш хила веза саг. ХӀана, нахага Ӏа де яхаш долаш дола хӀама сага ше деш хила веза. ТӀаккха нахагара лорале яхаш, нахага нахьи деш долча хӀаманах, цу хӀаманах саг ше гаьна воаллаш хила веза. Цхьаькха къамаьлагахь: أوحى الله عز وجل إلى جبريل عليه السلام, Дала вахьи дир, йоах, Жабраил малайкага, عليه السلام: أن اقلب مدينة كذا وكذا بأهلها. Иштта цӀераш яха юрташ, из юрт, из юрт аьнна хьоахаяь, ший чу бахаш бола ахӀлай тӀехьа хьалъайе, юха чутоха из юрт аьнна амар дир, йоах, Дала Жабраил малайкага. فقال: يا رب, Жабраил малайко аьлар, йоах, عليه السلام: хӀай Веза хинна вола Даьла, إن فيهم عبدك فلانا لم يعصك طرفة عين. Цу чу хьа лай ма вий, аьлар йоах Жабраил малайко. БӀаргногӀар тохал хилла хьона Ӏаса хинна воацаш, боарам, бӀаргногӀар тохар хилла боараме хьона Ӏаса хинна воацаш хьа лай ма вий цу чу, аьнна, аьлар цо йоах. ТӀаккха Дала аьлар йоах Жабраил малайкага: «اقلبها عليه وعليهم». Шийна тӀа, шийна чу чуволлаш хьа, хьалъай юха чутоха шахьараш, аьнна, Дала аьлар йоах Жабраил малайкага. ТӀаккха деррига а вай сенна белгалду аьлча, амр-нахӀи хила дезаш хилар. ХӀара бусалба сага амр-нахӀи хила дезаш хилар. Бусалба сага декхар долаш дола хӀама да амр-нахӀи хилар. ТӀаккха бусалба саго даим лораде дезаш да-кх из амр-нахӀи яхаш долаш дола хӀама. Элчан саькха къамаьл хьоахадаьд-кх вай, Муслимо дийца долаш дола хьадис да-кх ер: «عن أبي ذر: ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم». Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьоахадаь долаш дола къамаьл да-кх ер, кхо саг ва йоах Элчано, кхо тоаба йоах. Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа Дала царна къахетам бергбоацаш, Дала царга къамаьл дергдоацаш, Дала царга къахетам ший гучабоаккхаргбоацаш йолаш йола кхо тоаба йоах. Дала доккха Ӏазап кийчдаь йолаш йола кхо тоаба я уж, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. «فقرأها رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاث مرات فقلت: خابوا وخسروا، من هم يا رسول الله؟» ТӀаккха Элчано асхьабашта из хьоахадаьчул тӀехьагӀа, из къамаьл кхозза хьоахадир йоах Элчано. ТӀаккха малаш ба уж аьнна хаьттар йоах асхьабаша Даьла Элчанга, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха Элчано: «المسبل والمنان والمنفق سلعته بالحلف الكاذب». Элчано хьабелгалбаьб уж, курал деш хинна болаш бола нах а ба, мотт бетташ хинна болаш бола нах а ба, ший хӀама дохкаргахьа, хӀама дохкача хана къаьра дунаш диа болаш бола нах а ба, аьлар йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха дукхагӀа вай къамаьл хӀана хьоахаду, даим адамашта юкъе нийслуш да-кх хӀама дохкар, эцар, адамашта юкъе долаш дола хӀама да-кх, цудухьа, цу тӀехьа амр-нахӀи латтар духьа. Цу тӀехьа бусалба нахага амр-нахӀи латтар духьа. ХӀана, мегаргдолаш дола хӀама малагӀа да бусалба наха ховргдолаш, де дезаш дола хӀама малагӀа да бусалба наха ховргдолаш, лорабала безаш дола хӀама малагӀа да бусалба наха ховргдолаш. Цудухьа белгалду-кх вай ер, курал мел ийрча йийцай Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цу тӀехьа амр-нахӀи наха лоаттадергдолаш, мотт беттар мел ийрча да. Цу тӀехьа амр-нахӀи наха юкъе лоаттадергдолаш белгалду-кх вай ер, из дохкаргахьа, эцаргахьа, из Ӏа къаьра ду беачул тӀехьагӀа, цунгахьа долаш дола къа, цунгахьа цунна хургболаш бола бекхам мел кхераме ба. Элчано иштта вайна дуккха ший къамаьлашка хьийхад-кх из, цхьан къамаьлга Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам: «ثلاثة لا ينظر الله إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم». Цхьан кхо тоаба хьоахаяьй Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, доккха Ӏазап хургдолаш Дала кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа шийца ший къахетам царна гучабоаккхаргбоацаш йолаш йола тоабаш хьоахаяьй Элчано. Хьалхара хьоахабаьр, хьоахаяь тоаба зина деш хинна йолаш йола тоаба йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ШоллагӀа юха цхьа курал, цхьаькхаза хьоахаяьй Элчано, курал еш хинна йолаш йола тоаба я-кх. КхоалагӀа хьоахаяьй Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам: «ورجل جعل الله بضاعته لا يشتري إلا بيمينه ولا يبيع إلا بيمينه». Ший хӀама эцача хана а, дохкача хана а, да, къаьра ду баарца мара, из эцаш хинна воацаш вола, е дохкаш хинна воацаш вола саг хьоахаваьв Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха моллагӀа волча саган, саго еш йолаш йола Ӏамал, цо къаьра ду биа, къа а даь, цо из хьаяьчул тӀехьагӀа, мел цу саго шийна беш болаш бола тийшаболх мел боккха ба, мел хьанал базар е гӀерташ из вале а, цо цига меттиг къаьра ду юкъе баккхарца мел къа ду цу саго, мел цо шийна белха тӀехьале толхий цу саго. Цу тӀехьа амр-нахӀи деш да-кх вай хьоахадеш дола Элчан къамаьл, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха Элчано цхьаькханахьа хьоахадаьд-кх: «إياكم وكثرة الحلف في البيع فإنه ينفق ثم يمحق». Лоралуш хилалаш, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, базар ергахьа, базар еча метте дунаш дааргахьа лоралуш хилалаш. Къаьра дунаш даар лоралуш хилалаш, цо фу ду аьнначул тӀехьагӀа, цхьа рузкъа хьасовдоаккх хьона цо, цул тӀехьагӀа сага юха беркат дӀахоададда хьона цо, аьнна, аьлар йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цхьан къамаьлгахьа Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьоахадаьд-кх: «يا معشر التجار إياكم والكذب». ХӀай базархой, аьнна, аьлар йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, харцонах лоралуш хилалаш. Харцо ювцарах лоралуш хилалаш, аьнна, Элчано хьоахадаьд из. Цудухьа вай хӀара сагага декхар да-кх, хӀара вола бусалба саг, базар еча метте дале а, моллагӀча метте дале а, сага тӀехьа, сагага амр-нахӀи лоаттадар. Амр-нахӀи лоаттадар даим. И цу базарца хоттаденна долаш дола хӀама да-кх, Дала Къуръан чу белгалдаьд-кх из: «بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون». Дала хӀама дохкача метте, эцача метте белгалду-кх Дала, хӀама озаргахьа дале а, хӀама диссаргахьа дале а, эшам баьчул тӀехьагӀа, эшам хинначул тӀехьагӀа, цунгахьа дехкача сагагахьа хургболаш бола эзам, хургболаш бола бекхам, цунгахь. Дала доккха Ӏазап хургда цунгахь, йоах. Доккха Ӏазап хургда цунгахь, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа Дала доккха Ӏазап дергда цунна. ХӀана, дунен чу волча хана цо дохкаш долча хӀамангахь цо эшам барах, цо дохкаш долча хӀамангахь бустам бале, цунгахь цо эшам барах Дала доккха Ӏазап дергда цунна. Цудухьа хӀама дохкаш волча саго чӀоагӀа лораде дезаш дола белхаш да-кх уж, хӀама эцаш волча саго лораде дезаш дола белхаш да-кх, харцонах лоравала везаш хилар, къарача дунах лоравала везаш хилар, хӀама дусташ дале, узаш дале, цу хӀамангахьа саг лоравала везаш хилар, цунгахьа цо тешаме болаш бола, лелабе безаш болаш бола болх ба-кх из Элчано вайна хьийхар, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цхьаькханахьа Дала Къуръан чу белгалду-кх, Дала Къуръан чу йоах: بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. Дала белгалду-кх вайна зулам деш болаш бола нах, зуламах лоравала безаш хилар. ТӀаккха зулам деш бола нах, шоана моттане ма моттаргда, йоах Дала, зулам деш болаш бола нах, цу хӀаман тӀехьа, цар деча зуламан тӀехьа АллахӀ гӀафил ва аьнна мотт ма мотталда шоана, йоах. Цудухьа тхьовра вай хьабелгал мел даь долаш дола Элчан къамаьл, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу амр-нахӀий мел лораде деза, базараргахьа, тийша болх, харцо ювцар, къаьра дунаш даар, цу тӀехьа мел лоравала веза, из саго, цу хӀаманах лоралуш ца хилча саг, саго деш дар мел доккха зулам да, саго ший дегӀа деш долаш дола хӀама мел доккха зулам да. ТӀаккха цо деш долаш дола зулам, АллахӀ из деррига ховш ва, АллахӀ гӀафил вац цу хӀаман тӀехьа, АллахӀ ховш ва цо хьадаьча зуламан тӀехьа, цу сага бекхам хургба, цу саго жоп дала дезаргда ше хьадаьча зуламан тӀехьа. Цу Элчано хьоахадаьд-кх, Ӏалайхи ссалату вассалам, тӀехьа ший тӀехьара хьажол деча хана, хьоахадаь къамаьл да-кх Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам: إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم حرام عليكم كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا وستلقون ربكم فيسألكم عن أعمالكم ألا فلا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. Элчано ший хутбат дешача метте хьоахадаьд-кх из къамаьл, боккъала Элчано хьоахадаьр: вӀаший цӀийнаш хьарам да шоана, вӀаший рузкъаш хьарам да шоана, вӀаший сий хьарам да шоана, тахан укх ден чу хьарам хиларах тара, укх бетта чу хьарам хиларах тара, укх шахьар чу хьарам хиларах тара, аьнна, Элчано хьоахадаь къамаьл да-кх из. Далла духьал кхетаргда шо, Дала тӀаккха оаш мел даь долаш дола хӀама хоаттаргда шуга, цхьа хӀама дутаргдолаш дац, хоатта ца хоатташ, масса долаш дола хӀама саго ше хьа мел даь долаш дола хӀама жоп дала дезаш да. Элчано иштта ший хутбатагахь белгалдир, йоах. Цудухьа зулам яхаш долаш дола хӀама саго, сага цӀийна тӀакховдар зулам да, сага рузкъа тӀакховдар зулам да, сага сийна тӀакховдар зулам да. Цудухьа Элчано иштта хьийхад вайна уж белхаш, вай лоралургдолаш. Вай мишта лораде деза, мишта лорадала деза Элчано ше мел долаш дола хӀама хьабелгалдаьд-кх вайна. Цхьа къамаьлагахь Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, Дала йоах яхаш, хьадисул къудсийгахь Элчано белгалдеш да-кх из: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته محرما بينكم فلا تظالموا. Дала йоах яхаш, Элчано вайна белгалдаьд-кх: хӀай са лаьш, зулам аз хьарам даьд шоана сайна тӀехьа. Шоана юкъе хьарам даьд шоана из, зулам деш ма хилалаш, йоах вайга Дала. Цудухьа зуламах хӀара саг гаьна воаллаш хила веза. Цхьа къамаьлагахь Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам: اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة. Зуламах лоралуш хилалаш, зулам фу я аьнначул тӀехьагӀа къематден боадо я шоана из, йоах Дала. ТӀаккха цхьа къамаьлагахь Муслимо дийца долаш дола хьадис да-кх из: عن أبي هريرة رضي الله عنه: أتدرون من المفلس من أمتي؟ Са умматах волаш вола муфлис малув хой шоана, аьлар йоах Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. قالوا: المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع. ТӀаккха асхьабаша аьлар йоах, из муфлис яхар цхьаккха рузкъа доацаш, ахча доацаш, таро дӀаяьннар ва-кх из, аьнна, аьлар цар йоах. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам: إن المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة فيأتي قد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا فيعطى هذا من حسناته. Элчано хьоахадаьр йоах тӀаккха, из муфлис яхар малув аьнначул тӀехьагӀа, ламаз долаш, марха долаш, закат долаш, сагӀа тийна волаш, дуккха а шийна Дала дика бекхам бергба болаш вола, шортта маьл баьккха волаш вола саг ва из, хӀаьта а наха цо яь йолаш йола яппар бахьан долаш, наха цо даь долаш дола зулам бахьан долаш, наха цо даь дола халахетар бахьан долаш, наьха хьакъ цунна хьарчар бахьан долаш, ше мел даь долаш дола дика хӀама цох дӀадала оттаваьр ва хьона из, аьлар йоах. ТӀаккха дӀадала дика хӀама ца хинначул тӀехьагӀа, нахага доаллаш дола хьакъ бахьан долаш, наха во цунна хьакхачаделла, Дала иштта бекхам бергба болаш вар, из ва хьона муфлис, аьлар цо йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цудухьа саг лоралуш хила веза даим, цу зуламах лоралуш хила веза даим. ТӀаккха зулам яхар саго ший дегӀа деш дола зулам малагӀа да аьнначул тӀехьагӀа, сага хьакъ хьарчар цу сага. Сагах гӀийбат дар, сагах доацаш дола хӀама алар, сага доацаш дола хӀама тӀакъовлар саго ший дегӀа деш дола зулам да. ТӀаккха бусалба дино вайна хьехаш дар фуд да, цу хӀаманах саг лоралургволаш. Мишта лораволва из? Элчано вайна хьахьийха долаш дола, Элчангахьа вайна болаш бола хьукам ба-кх из, Элчано хьахьийхар вай лорадар, хӀана амар-нахӀи вай лорадар. Товр вай Ӏобелгал мел дар базаргахьа долаш дола хӀама вай лорадар. Сага хьакъ хьарчарах вай лорадаларах, сагах гӀийбат даларах лорадаларах, мотт тохарах лорадаларах, саг вувцарах лорадаларах, ше мел долаш дола хӀама саг лоравала везаш, Элчано вайна хьахьийха долаш дола белха я, белхаш да. Элчано цхьан къамаьлагахьа, Анаса дийца дола хьадис да-кх из: «الظلم ثلاثة», зулам яхар фуд аьнначул тӀехьагӀа, кхаь тайпара да хьона из, йоах. «وظلم لا يغفره الله، وظلم يغفره، وظلم لا يتركه». Кхаь тайпара да аьнна Элчано Ӏобелгалдаьд-кх из зулам. «وأما الظلم الذي لا يغفره», Дала гешт деш доацаш дола зулам малагӀа да аьнначул тӀехьагӀа, из Даьлах Ӏа новкъост тохар ва хьона, аьлар йоах, да хьона, аьлар йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ХӀана, Дала Къуръан чу белгалдаьд-кх: «إن الشرك لظلم عظيم», Даьлах Ӏа новкъост тохар доккха зулам да хьона, йоах. «وأما الظلم الذي يغفره الله», Дала хьона гешт деш дола зулам малагӀа да аьнначул тӀехьагӀа, «فظلم العباد أنفسهم فيما بينهم وبين ربهم». Даьла лаьш, Даьла лайно хьадаь долаш дола зулам да из, цу лайни Далли юкъе долаш дола зулам, из Дала хьона гешт деш да хьона, Дала шийна лайча хьона гешт деш да хьона, хӀана, Даьла лай хьаставенначул тӀехьагӀа, Даьла лайно тоба даьчул тӀехьагӀа Дала гешт деш дола зулам из да хьона, аьлар йоах. «وأما الظلم الذي لا يتركه الله», хьо кӀалхарваргвоацаш дола, Дала хьо кӀалхар ца воалийташ дола зулам малагӀа да аьнначул тӀехьагӀа, «فظلم العباد بعضهم بعضا». Цхьан лайно вокх шоллагӀа волча лайна даь долаш дола зулам да хьона, аьлар йоах, Дала хьо кӀалхар ца воалийташ дола. «حتى يدين لبعضهم من بعض», цхьавар шоллагӀчоа къинтӀера валлалца. Из фу яхилга да, цхьан саго шоллагӀча сага даь долаш дола халахетар да-кх из. Цхьан саго шоллагӀа волча сага яь йолаш йола яппар, из мишта хул аьлча, цунна харча долаш дола хьакъ да из. Цхьан сагах харча хьакъ да из, шоллагӀа волча сага хьакъ укх сагах харча хилар да-кх из. МоллагӀча наькъа дале бе дац из, рузкъанца из дувзаденна дале а, балханца из дувзаденна дале а, меттаца Ӏа даь гӀийбат дале а, маьженашца Ӏа цунна яь чов яле а, моллагӀча наькъа тӀа бусалба сага хьох харча долаш дола хьакъ да из. Из бусалба саг хьона къинтӀера валлалца Дала къоабалдеш доацаш долаш дола хӀама да-кх из, Дала, мишта, Дала хьона цох Ӏазап лургдолаш хилар. Бусалба саг хьона къинтӀера ца вале, Дала хьона цох Ӏазап лургдолаш хилар. Из доккха зулам да. Цу зуламах лоралуш хила веза саг. Товр денз вай Ӏамал хьоахадаь долаш дола хӀама, Далли лайни юкъе долаш дола хӀама хьоахадар-кх вай, из сага нийят хьатоадаь саго АллахӀага хьаставенначул тӀехьагӀа Дала шийна дайчоа гешт деш да, Даьла къахетаме ва. ХӀана, Дала йоах вайга, эггара дикагӀбараш малагӀбараш ба аьлча, шийга дукха хьесталуш бараш ба, ший даьча хӀаман дехке болаш ба ма йоахий Дала. Цудухьа Дала тоба къоабалдеш ва шийга хьаставенна волча сага. Цхьан къамаьлагахьа Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам: «الظلمة وأعوانهم في النار». Зулам даь болаш бола нахи, царна гӀо даь болаш бола нахи жожагӀате ба хьона, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цхьан къамаьлагахьа Элчано хьоахадаьд-кх, наха зулам даь волча сага даӀватах, цун дуӀах кхераш хилалаш аьнна. «فإنما يسأل الله تعالى حقه، فإن الله لا يمنع ذا حق حقه». Из Элчано белгал мишта даьд аьлча, сага хьакъ хьарча хилча, цунна наха зулам даь волча саг ва-кх из, цун хьакъ доал нахага, цудухьа Дала цун дуӀан жоп лу хьона, йоах. Цхьан къамаьлагахьа Абу ХӀурайрата дийца хьадис да-кх: «دعوة المظلوم مستجابة، فإن كان فاجرا ففجوره على نفسه». Наха зулам даь волча саг, наха халахетар даь волча саг, цун дуӀа Дала жоп луш да хьона. ХӀана, цун халахетар хинна бахьан долаш, цун дог деха хилар бахьан долаш, мел из къа деш из саг вале а. ХӀана, цо деш дола къа цун ший дегӀа тӀа да, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Дала цун из халахетар хилар бахьан долаш, цун зулам дар бахьан долаш, Дала цун дуӀана жоп лу хьона, йоах. Цхьан къамаьл, Элчано хьоахадаь къамаьл доаладергда-кх вай, Дала кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа адам хьагулдергда, йоах, махьшаре. Адам мишта хургда аьнначул тӀехьагӀа, цхьаккха духар доацаш хургда-кх из, нанас Ӏоваьча тайпара, иштта волаш, цхьаккха духар доацаш, суматонца волаш, цӀонга даккханца волаш, иштта хургва махьшаре хьагулдаь долаш дола адам. ТӀаккха «فيناديهم مناد بصوت يسمعه من بعد كما يسمعه من قرب». Цига ишта метте цхьа оаз йоагӀаргья, йоах. Юхе латтача сага дӀахозаш санна, юхерча саго юхерча сагага аьлча дӀахозаш санна, мел гаьна вале, цу гаьнача сага дӀахозаш хургья из оаз, йоах. «أنا الملك الديان», Дала аргда, йоах, тӀаккха. Со паччахь со ва, аьнна, аргда, йоах, Дала. Кхел еш вар со ва, хьаким со ва, бекхам беш вар со ва, хьисап дергдар со ва, аьнна, аргда, йоах, Дала. «الذي لا ينبغي لأحد من أهل الجنة أن يدخل الجنة وأحد من أهل النار». Цхьан сага кара хургдац-кх Дала пурам денна ялсмале гӀо ца аьлча, ялсмале дӀачуваха. ЖожагӀате дӀачухьожаш ваь саг, жожагӀате дӀачугӀо аьлча мара дӀачуваха. Из кхел ергйолаш дола ди да-кх из, мел саго кӀезига даь долаш дола хӀама, сага хьарча долаш дола хьакъ, сага даь долаш дола зулам, саг кӀезига чувахавеш дӀатетта волаш вола, сага дӀатеха йолаш йола хӀама тӀехьа, масса долаш дола хӀама жоп дала дезаш хургда цу дийнахьа, масса долаш долча хӀаман тӀехьа бекхам хургба цу дийнахьа. ТӀаккха Дала йоах: «ولا يظلم ربك أحدا». Цхьаккха сага цо даь доацаш долаш дола хӀама Ӏодулларгдац сага. Цхьаккха тайпара цу сага зулам дергдац, ше баьча балхан мара, ше даьча хӀаман мара жоп дала дезаш хургвац саг. Цудухьа къематди яхар иззал доккха да. Цудухьа саг лорадала везаш долаш дола хӀама, товр хьалха къамаьлашкахь вай Ӏобелгалдир-кх из, цу зуламах мишта лоравала веза, зуламах кӀалхара мишта вала веза. Из деррига белхаш амар-нахьи хиларца, деррига цу амар-нахьингахь чудоагӀаш да. ТӀаккха бусалба саго лорабе безаш бола болх ба-кх из, амар-нахьи яхаш болаш бола болх. عن أبي بكر قال: كنا جلوسا عند رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. Абу Бакра хьоахадаь къамаьл дар, Элчан гарга шоаш Ӏохайша багӀаш, Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, аьлар йоах: «ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟» Эггара доккхагӀа дола къинош малагӀаш да аьнна, ала аз шуга, дувца аз шуга, аьннадар цо йоах. ТӀаккха Элчано кхозза хьоахадаьр из йоах. Кхозза хьоахадаьр цо из йоах, ала аз шуга из аьнна. ТӀаккха Элчан асхьабаша: «بلى يا رسول الله, дувца Ӏа тхога», аьнна, аьлар цар йоах. ТӀаккха Элчано хьоахадаьд, عليه الصلاة والسلام: «الإشراك بالله وعقوق الوالدين، ألا وشهادة الزور، ألا وشهادة الزور، ألا وشهادة الزور», аьнна. «وكان متكئا فجلس فما زال يكررها حتى قلنا ليته سكت». Элчано хьоахадаьд, عليه الصلاة والسلام, хьалхара цо хьоахадаьр Даьла новкъост тохар да аьнна, аьлар цо йоах. ШоллагӀа даьца, наьнаца хила езаш йола оамал. Мишта хила еза? Даьца, наьнаца хьо воханчул тӀехьагӀа мел доккха да, мел доккха да аьнна, из хьоахадаьр да йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха кхоалагӀа Элчано хьоахадаьр: «ألا وشهادة الزور», аьлар цо йоах. Кхозза аьлар цо из йоах. Кхозза тӀа-тӀа долаш, шоана дӀахалаш, укх хӀаманах лоралелаш, харц тешал да шоана, харц тешал да шоана, харц тешал да шоана, аьлар цо йоах. ТӀаккха асхьабаша йоах: «Даьллахь, хӀанз аьлча кхы ца оалаш Ӏергварий хьо?» аьнна. «Кхы ца оалаш соцаргварий хьо?» аьнна. Шоашта мотталца иззал аьлар цо из йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха харц тешал яхар, из мел кхераме къамаьл да, мел ийрча болх ба из. ХӀана, из харц тешал даьчул тӀехьагӀа, Элчано лорале аьнна долаш долча хӀаман чу вода саг, харц тешал деш метте фу де деза саго, бакъдолча хӀаман тӀа амар-нахьи лоаттадеш хила веза саг, воча хӀаманах юхакхета яхаш хила веза саг. ХӀана, харц тешал яхар чӀоагӀа ийрча болх ба, бусалба сагагахьа цхьаккха тайпа тоам болаш хӀама дац, бусалба сагагахьа цу тайпа куц хила йиш йолаш дац. МоллагӀча меттехь нийсвенна вале а, харц тешал деш вола саг, харц лувш вола саг, цу сагана амар-нахьи деш хила веза бусалба саг. ТӀаккха цхьан къамаьлагахь Элчано, عليه الصلاة والسلام, хьоахадаьд-кх: «عدلت شهادة الزور الإشراك بالله ثلاث مرات». Даьла новкъост тохарах цунна нийсхо еш да из, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха Дала Къуръан чу ма йоахий: «بسم الله الرحمن الرحيم. فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور». ЖӀарга Ӏибадат дарах гаьна долаш хилалаш, йоах Дала. Цох дӀахетта доаладаьд Дала: «واجتنبوا قول الزور», харц тешал дарах лоралуш хилалаш. ТӀаккха жӀарган Ӏибадат дар аьнна аят хьахьоахадеш метте, цох дӀахетта-хетта доаладаьд из Дала, хӀана, из кхераме из доландаь, из харц тешал яхаш дола хӀама, чӀоагӀа кхераме болх из боландаь, цунах Дала боккха бекхам цунна бергболандаь. Цунах из харц тешал дарца цо хьадеш дола къа сов доккха хилар белгалдеш Дала доаладаьд из иштта. Цхьан къамаьлагахь Элчано, عليه الصلاة والسلام: «من شهد على مسلم شهادة ليس لها بأهل فليتبوأ مقعده من النار». Бусалба сага тӀехьа, цунгахь доацаш долча хӀаман тӀехьа тӀехьаэтта, цо тешал дича, бусалба сагагахь дац из хӀама, доацаш а хӀаьта а харц тешал даьд цо цига метте, е бӀаргадайнад цунна, аьннад цо, бӀаргадайна доаца хӀама, е бӀаргадайна доацаш а, е бӀаргадайнад аьннад цо, моллагӀча наькъа тӀа цо хьадаь дола харц тешал, «فليتبوأ مقعده من النار», шийна чухь жожагӀате чухь моттиг кийчъйойла цо, йоах. Цудухьа харц тешал яхар бусалба сагагахьа хила йиш йолаш болх бац, Цхьаькха къамаьл даьд Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам: «من كتم شهادة إذا دعي إليها كان كمن شهد بالزور». Цхьа саг хьавийхача, масала, цунна бӀаргадайна долаш дола хӀама, ер хӀама бӀаргадайнад, укх хӀаман тешал де деза Ӏа, аьнна, хьавийхачул тӀехьагӀа саг хьа ца вар, мел доккха къа да Элчано белгалдаьд-кх. Из хьавийхача, бакъ тешал хьаде, хьайна бӀаргадайна долаш дола хӀама хьаала аьлча, из цо хьа ца аьлча, сенах тара ва аьнначул тӀехьагӀа, «كان كمن شهد بالزور», харц тешал даьчох тара ва из, йоах. ХӀана, шийна бакъдайна долаш дола хӀама бусалба сага тоам ба, бакъдолаш дола хӀама бакъдар хьаалар, ер иштта дар алар. Шийна бӀаргадайна долаш дола, харц долаш дола хӀама, Даьлахьа, ер харц дар, иштта дар аьнна хьаалар, бусалба сага тӀа тоам болаш дола куцайгӀа куцаш да уж. Из деррига а сенца хотталуш да, сенца дузалуш да, сенгахьа чудодаш да аьнначул тӀехьагӀа, товр дов хьалха вай хьадоаладаь долаш дола Къуръан аятагахь Дала вайга амар де яхаш хилар, Дала вай воча хӀамах лораде яхаш долаш дола хӀама, цунах вай лорадалар, цу тӀехьа, цу деррига а, цу Дала яхача цу Къуръан аятагахь амар-нахьи белгалдеча метте, цу деррига цунгахьа чубодаш бола болх ба-кх вай белгалбаьр. Дала, Даьла Элчано яхача тайпара амар-нахьи лораде а, цу харц тешалах гаьна довла а, Даллеи Даьла Элчано хьийхача тайпара бакъча хӀаман тӀа латта АллахӀа иман, товфикъ лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.